Дорогие друзья, уважаемые гости, мы вас приветствуем сердечно на Кахцугской земле. Сегодня селение Кахцуг и его население переживает один из самых лучших дней своей новейшей истории. Сегодня в этом селении открывается новая спортивная площадка, воркаут-площадка. И для официального открытия этого мероприятия слово предоставляется главе муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибову Нариману Шамсудиновичу. Гьуьрметлу юлдашар, зун чи чӀалал рахада, дидед чӀалал, чин тийизвайбуруз къвалав гвайбуру таржума авурай. Азиз тир балаяр, и ада тухузвай мярекатди виридалайни хъсан югъ лугьузва, виридалайни хъсан югъ туш, виридалайни хъсан югъ гьи вахтунда жеда? Инал алай и столбаяр дуьзбур хьайила экверин, ина садик хьайила, школа хъсан ремонт авурла, рекьер дуьз хьайила, хуьруьз газ гъайила. Гьа вахтунда чавай лугьуз жеда виридалайни хъсан югъ я и КӀахцӀугрин хуьруьз. ГьикӀ ятӀани им са гъвечӀи кӀвалах я анал авунвайди, гьукуматдин пул квачиз, жегьилрин районди, жегьилрин парламентди чи куьмекни галаз ни ихьтин спортивный, спортдин рекьяй акъажунар тухудай са гъвечӀи имарат арадал гъанвайди. Им ихьтин сад лагьай кам лагьайтӀани жеда и хуьр патал. Рекьерин, экверин месэлаяр чаз чизва, чна шаз анал трансформаторный подстанция эцигнава, рекьерни са бубат грейдер яна, хирхем гъана, туькӀуьрнава. Амма рекьерин кьетӀенвал ам я хьи, дагъдин хуьр я, марф къвайила, жив къвайила, туькӀуьрнавай рекьерни хкатзава. Гьа са вахтунда цӀи, Аллагьдик умуд кваз, и школада ремонт ийидава. Васильеван проектда авазва 100 школа. Аялриз мумкинвал жеда къулай шартӀара са бубат ремонт авуна, гьахьтин школада тарсар къачуда. Яни школани ремонтдик кутунва, цӀи гатӀунда. Къведай йисуз чаз гаф ганва КӀахцӀугриз газни гъида лагьана. Газни гъида лагьана. Гьавиляй и кӀвалахар кьиле физва, и кӀвалахар кьиле фида. Гьавиляй ибур куьн чи халкь патал, чи аялар патал, инал ацукьнавай, акъвазнавай чи балаяр патал жезвай кӀвалахар я. Четинвилер авай чаз чизва, гьа и четинвилер арадай акъудун патал чнани зегьмет чӀугвазва, куь хуьруьнбуруни зегьмет чӀугвазва, аферин, баркалла лугьуз кӀанзава заз ахьтин юлдашриз. Гьа и месэлани ихьтин спортивный идара лугьудандаз, тадаракар лугьудан, гьакӀ арадал атанвайди жегьилри чи чпин патай кӀватӀна авунвай кӀвалах я, куьн патал, чи аялар патал, гьикӀ ятӀани инал са вичин сагъламвал хъсанарун патал ам ийида. Чаз гележегда волейболдин хъсан площадкани ийиз кӀанзава инал, амай кӀвалахарни чна винидихъ кьурбур, гьабурни чи гъиле ава, чаз правительстводани гафар ганва ийида лагьана, гьа кӀвалахар чна ийида. Квез аквада мукьварал и школадани ремонт хьайила, амай кӀвалахарни, заз чидай гьалда, чи гъиле кьада. Ахпа чун килигда, чавай жез хьайитӀа, алакьиз хьайитӀа, ина аялрин бахча хьана кӀанда, садик хьана кӀанда, гьа кӀвалахарни чна зегьмет чӀугвазва. Гьавиляй за квез къенин югъ мубаракзава, инал арадал атанвай ихьтин имарат мубаракзава. Ина гьамиша чи аялри чпин сагъламвал акурай, къекъуьрай, чпин акъажунар авурай, ихьтин имаратар, ихьтин идараяр чи районда гзаф хьурай, и хуьре хьиз виринра хьурай, и патаз акьван чӀехи фикир гуз хьанвачир, гьам гуьне пата исятда Къартасрикни ихьтин ам эцигзава, амма маса хуьрерани гуьне патан чаз ийиз кӀанзава, ихьтин гьар хуьре ихьтин площадкаяр ийиз кӀанзава, гележегдин планар яз гьа кӀвалахарни ава. Квез мубарак хьуй къенин югъ, чухсагъул зегьмет чӀугур вири инсанриз. Чухсагъул, сагърай. Слово предоставляется депутату районного собрания от селения Кахцуг Селимову Ахмедбеку Джаферовичу. Чи чухсагъул, чан сагъ хьуй, чи и кӀвалах организоватьнавай ксарин, къе и кӀвалах, ну, тӀимил геж хьанатӀани, всё равно чна яваш-явашдиз гьабурун куьмекдалди, спонсоррин кьилиз акъудна. Чи аялар гзаф шад я, гьа и кӀвалахар кьилиз акъудна, инал къвез чпивай жезвай упражнение тир, яваш-явашдиз заниматься жезва. Мадни чи заз лугьуз кӀанзава, чи гила Нариман Шамсудиновичалайвал чи хуьруьз фадлай ахьтин яб янавачир, а муькуь фадлай саралай кьулухъ гила яваш-явашдиз гъиле кьуна. Куьмекдал чухсагъул лугьуз кӀанзава заз Нариман Шамсудиновичазни, и чи Далгат Султангьамидовичазни, абуруз, и районный руководстводиз, чи хуьр исятда яваш-явашдиз са кӀус вилик кутаз кӀанзава, газ вопрос патахъай, яваш-явашди садик ийида лугьузва, и куьчейрин вопросар, и гила школа гъиле кьуна чи аялриз, са бубатани шаз отопленияр туна, цӀи ремонтар ийида лугьузва. ГьакӀ хьайила яваш-явашди чи хуьр гила гъиле кьаз кӀанзава, гьакӀ хьайила чан сагъ хьуй, атанвай районда авай иштиракчийрини, хуьруьнбуруни, виридан, кӀелзавай аялрини, и заниматься жедай чи гадайрини, гьакӀ хьайила заз квез виридаз чухсагъул кӀанзава, мубарак хьуй, ишлемишдай сагъвал хьуй. Слово предоставляется заместителю директора Кахцугской средней школы по учебной части Бабаеву Беглерхану Рамазановичу. Во-первых, я хочу сказать ассаламу алейкум всем, всем гостям, всем присутствующим. Ассаламу алейкум детям. Дело в том, что такие праздники бывают нечасто. Сегодня у нас большой праздник, ребята. Вот здесь ежедневно, каждым вечером дети собираются, дети занимаются. Вот когда уделяют внимание вот такое большое детям, конечно, и дети растут добрыми, хорошими, вежливыми, любящими свою родину, особенно наш Дагестан. Так, я хочу сказать большое спасибо нашей главе администрации, потому что в последнее время он уделяет большое внимание нашему селу. Не было автобуса, дали автобус. Не было дороги, значит, построили дорогу. А вот сегодня мы видим, что с помощью ребят, ну, спонсоров, конечно, построили вот небольшой наш комплекс. Было бы рады, конечно, если при школе тоже был бы такой большой спортивный комплекс, ну, хотя бы спортзал небольшой. Хоть мы начали, это дело почему-то остановилось, Нариман Шамсудинович, надо возобновить. Я хочу сказать всем спасибо. Побольше вот таких открытий, побольше мероприятий, чтобы наши дети выросли нормальными детьми. Спасибо. Спасибо. Слово предоставляется директору районного комитета по туризму, спорту и делам молодёжи Эфендиеву Надиру Низамиевичу. Сара, чухсагъул гаф гайида. Салам алейкум виридаз, къе инал атанвай чи мугьманриз, къе Кьахцугрин хуьруьнвийриз, квез къенин югъ мубарак хьуй. Квез инал ихьтин ахъанвай воркаут площадка ишлемишдай сагъвал хьурай. Аялар чун атана хьизди акьадарна, килигна, хъсан аялар авазва, спортдал рикӀ алай, ихьтин викӀегь аялар авазва. Заз квез лугьуз кӀанзава, гьамиша викӀегь хьухь, гьамиша спортдал заниматься хьухь, школада авай муаллимдиз яб це, спортзалдиз фена тренердиз, гьа муаллимдизни яб це, акьуллудаказ хьуй. Квез им ишлемишдай сагъвал хьурай, мубарак хьуй, куь хуьре гьамиша берекат, девлет хьуй. Сагъвал хьуй. И слово предоставляется организатору строительства площадки Алиеву Магомеду Алиевичу. Заз КӀахцугрин жемятдиз, жуван патай, чаз и площадка ийиз, къе ихьтин юкъуз акъвазнавай инсанриз, куьмек гайи инсанриз площадка хьун патал еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи районда, чун вири районрикай кьулухъ ава чаз Махачкъалада и йисара чаз вилаят ийиз. Инал чи главади Нариман Шамсудиновичани лагьана школадин патахъай, рекьерин патахъай, газдин патахъай. ГьакӀ чаз гзаф комплекс мероприятий хьанва, республикада чаз фикир тагуз, чи кӀвалахар са кӀус кьулухъ хьана. Ихьтин площадкаяр, къе ихьтин площадкайрикай сад чна КӀахцугъ ахъайнава, икьван чӀавал Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумра садикда, Алидхуьруьн садикда чна детский площадкани авур тир жегьилрихъ галаз. Чна Аллагьди гайитӀа и кӀвалах давамар хъийида маса хуьрерани. Чаз аквазва югъ-йикъалди цӀийи жавабдарар хьайила республикадин кьиле вопросар чи вилик физ гатӀунвайди. Будем надеяться, что гьар йис йисалди ихьтин площадкаяр, еке спорткомплексар чи хуьрера мадни гзаф жеда. Чаз хтанва мугьманарни воркаут федерацияда. Гьабуру чаз са ихьтин мастер-класс къалурда. Лезги чи президент, гьадан руководитель я, чи кӀвалах галай КӀахцугъриз хъсан чидай КьепӀир хуьряй хуьруьнви вуч, Саид Малаев лугьуз. Саидаз чна гаф гуда, и гьабуру са мастер-класс къалурда. Ассаламу алейкум всем. Рад приветствовать вас здесь на открытии такой площадки. Хотел бы поблагодарить тех людей, которые сделали такую площадку для ребят, потому что, прежде всего, для нас важно в нашем районе, в селе, здесь это здоровый образ жизни. Чтобы вели здоровый образ жизни, не занимались чем-то посторонним, достигали цели, совершенствовались, шли вперёд. Поэтому всем спасибо. Баркалла. Спасибо. Сейчас наши гости нам покажут тренер-класс на этой спортивной площадке. Пожалуйста, пожалуйста, дорогие гости. Всех вас благодарим за участие в сегодняшнем мероприятии, в открытии воркаут-площадки. И говорим особое спасибо нашим спортсменам, которые приехали к нам из столицы нашей республики и показали мастер-класс. Думаю, что наши кахсузские ребята будут такими же смелыми, вот такими же мастерами своего спортивного дела. И пожелаем всем вам успехов. Всем спасибо за ваше участие. Спасибо за ваше гостеприимство. Спасибо.